Ar draws y wlad, mae miliynau o deuluoedd yn dihuno i Bryden lle mae'n anoddach i ddod mlaen. Tra bod Llywodraeth y Glymblaid yn dal i ddweud bod pethau wedi trwsio, mae llawer yn darganfod bod gwerth y bunt yn eu poced yn lleihau a bod biliau yn anoddach i'w fforddio. Dan David Cameron, mae biliau nwy a thrydan wedi cynyddu gan dros 300 punt i deuluoedd cyffredin, Tra bo'r cwmnïau ynni yn elwa'n fawr. Yng Nghymru ry'n ni'n gwybod bod angen ein cymorth ar deuluoedd gweithgar. Dyma pam, tra bo'r Torïaid wedi cau cannoedd o ganolfannau cychwyn cadarn yn Lloegr, mae Llafur Cymru wedi buddsoddi mewn Dechrau'n Deg, gan gynyddu gofal plant. Tra'n honni i dorri trethi, mae David Cameron wedi cynyddu trethi pedair ar hugain o weithiau i deuluoedd gweithgar. Mae ei gynnydd treth ar werth yn unig wedi costio 400 a hanner o bunnoedd i deuluoedd cyffredin drwy gynyddu'r gost am bethau pob dydd. Fodd bynnag, mae yna un grŵp mae e yn hidio amdani. Blaenoriaeth David Cameron yw'r breintiedig, sydd wedi derbyn toriadau yn eu trethi gwerth miloedd o bunnau'r flwyddyn. Tra bod dyled bersonol teuluoedd cyffredin yn codi, a'u hincwm yn gostwng. A nawr mae'r Torïaid yn trefnu anrheg fach arall i drethu'r un y 100 ucha o enillwyr. Ry'n ni gyd yn cofio sut nath y Rhyddfrydwyr Democrataidd dorri eu haddewid ynglŷn â ffioedd myfyrwyr. O ganlyniad, mae llawer o fyfyrwyr yn Lloegr yn wynebu blynydde o ddyled. Ond nid troi cefen ar ein pobl ifanc nath Llafur Cymru. Wnaethon ni ymyrryd i amddiffyn myfyrwyr o Gymru rhag baich ffioedd uwch. Mae ein cynllun Twf Swyddi Cymru wedi creu 12,000 o gyfleoedd gwaith i bobl ifanc rhwng un ar bymtheg a phedair ar hugain oed. Dan David Cameron a Nick Clegg, mae'r gweithiwr cyffredin ar ei golled o'r swm aruthrol o 1,600 o bunnoedd y flwyddyn. Mae delio â chreisis costau byw y Llywodraeth yma erioed wedi bod yn bwysicach. Mae Llafur Cymru yn sefyll cornel Cymru. Ry'n ni eisiau gwlad sy'n gweithio i bawb. Mi fydd Llafur yn rhewi biliau ynni tan 2017 drwy herio cwmnïau sy'n ein twyllo. Cynyddu ar lwyddiant twf swyddi Cymru efo gwarant swyddi fydd yn cynnig gwaith i bobl ifanc. Torri trethi i bedwar ar hugain miliwn o bobl. Mond Llafur fydd yn cael gwared ar dreth y llofft sbâr. Llafur Cymru. Sefyll cornel Cymru.